Mae'r neuadd gwneifio yn nodedig am ei gysadlu brwd drwy'r wythnos, ond un o'r gwobrau sy'n cael ei roi yn flynyddol erbyn hyn yw gwobr gotha Louise Owen. Ac un sy'n ar y pwyllgor yw Hugh Condren. Hugh, esboniwch rhywfaint i ni am y wobr yma. Wel, nodd gan teulu Louise Owen erich o fi ar ôl gath i ddamwain. I roi chawns i gneifwr ifanc o Gymru i drefeili draw i Zela Newydd. Rhywun sy'n yn y junior grade sydd yn dangos lot o promis i fynd i ddod drwy, i fynd i Zela Newydd i ddysgu, i weithio, a roi chawns i nhw i fynd. Mae'n beth mawr i rhywun ifanc i fynd am y tro cynta, a dyna beth oedd y teulu angen wneud gyda'r arian, felly dyn ni fel pwyllgor wedyn am pigo rhywun bob blwyddyn, a i ni wedi bod yn lwcus iawn cael pobl bach ifanc sydd wedi bod yn mynd trwy, a maen nhw'n dod nôl yn well gneifwr unwaith i nhw ddod nôl. Yna fe, ar enllydd eleni, allan gyfarchiadau mawr iawn i ti yw Cameron Heimer o ddyffryn gwy. Beth mae'n olygu i ti ennill y wobr yma? Popeth i fi. Dwi'n, well, off my ward, like. Dwi'n gallu aros i mynd, like. A ers pryd wyt ti wedi bod yn cneifio? Ers boys 15, like. A ti'n 18 nawr, felly tair blynedd o gneifio. Yeah. A ti'n edrych mlaen i fyny Zela Newydd, dwi'n siŵr. Dwi'n ddim gallu aros. Wel, llongyfarchiadau. Mae'n edrych os ydych chi'n cael wythnos brysur y fan hyn, ond llongyfarchiadau i ti pan ei di Zela Newydd. Yeah.